Feasgar math agus fàilte ort. Good afternoon and welcome. Welcome to this video lesson on An Fhàisneachd Mhòr, the Great Prophecy. This is an important part of the Witcher world. It's always in the background of what's happening. Glè mhath, we're going to jump right into it. Before we do, this is the foundational version of this story video. If you want to watch the intermediate one for more challenge, more vocabulary, there's a link popping up at the top of your screen. And I'm finally pointing to the right side. The end of the video series, I got it. It's okay. Took me a little while, but I know I'm pointing at the right side of the screen. Glè mhath. Glè mhath. Okay, so yeah, this is the end of this series about The Witcher. And if you'd like to see more Witcher videos, please leave me a comment below. I've got some more ideas for story videos. Okay, let's jump right in here. An Fhàisneachd Mhòr. The Great Prophecy. The Great Prophecy. An Fhàisneachd Mhòr. Fàisneachd. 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 Sin prophecy. An Fhàisneachd Mhòr. Seo an Fhàisneachd Mhòr. Glè mhath. Okay, ma-thà. Seo Ciri. Bana-phrionnsa Chintra. Agus tha cumhachd mhòr innte. Ò tha, ò tha. Carson a tha Nilfgaard ga h-iarraidh? Ga h-iarraidh. Carson? Carson a tha Nilfgaard ga h-iarraidh? Carson? Uill, tha fàisneachd anns an Witcher. Sin ceart. Tha fàisneachd mhòr anns an Witcher. Glè mhath. Fàisneachd ainmeil. Tha fàisneachd ainmeil anns an Witcher. In The Witcher, like the Witcher universe. Glè mhath. It's not in Geralt. Glè mhath. Sin ceart. Tha fàisneachd ainmeil, fàisneachd mhòr ainmeil anns an Witcher. Sin ceart. Seo pàirt a h-aon. Pàirt a h-aon. Pàirt a h-aon. Pàirt a h-aon. Thig crìoch air an t-saoghal le sneachd 's deigh. Ooh. Eagalach. Glè eagalach. Glè eagalach. Thig. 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 Pointing forward to the future. Thig. Crìoch. Thig crìoch air an t-saoghal. Thig crìoch air an t-saoghal. Thig crìoch air an t-saoghal, crìoch. An saoghal, saoghal. Seo saoghal. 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 Glè mhath. Seo saoghal. Saoghal. World. Thig crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh. Sneachd is deigh. Sneachd. Och, glè bhrèagha. Sneachd. Sneachd. Like snowflakes. Sneachd. Tha sneachd brèagha. Sneachd. Ach thig crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh. Deigh. Ice cubes. Glè mhath. Ow, ow. Co-dhiù. Anyway, co-dhiù, co-dhiù. Thig crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh. Sin pàirt a h-aon. Pàirt a h-aon dhen fhàisneachd mhòr. Pàirt a h-aon. Agus tha pàirt eile ann. Pàirt eile. Tha pàirt eile ann. Tha pàirt eile ann. Seo pàirt a dhà. Bidh grian ùr ag èirigh air saoghal ùr. Bidh. Bidh. Grian ùr. Grian. Ò, seo grian. Seo Grian Òir. Samhla de Nilfgaard. Seo samhla Nilfgaard. Grian. Grian. Tha mi ag iarraidh grian. Tha mi ag iarraidh peann orains airson grian. Grian. Oh, yeah. Glè mhath. Grian. Bidh, bidh grian ùr. Ùr. Sin new. Bidh grian ùr ag èirigh, ag èirigh. Bidh grian ùr ag èirigh air saoghal ùr. Saoghal, saoghal. Ùr. Grian ùr. Glè mhath. Bidh, bidh grian ùr ag èirigh air saoghal ùr. Let's make this a bit more straightforward, now that you've seen it more word for word. Remember, in Gaelic, things don't always translate over so cleanly. That's one skill that takes some time to develop, but you will develop it. Bidh grian ùr ag èirigh. Ag èirigh. Ag èirigh. Ag èirigh. Bidh grian ùr ag èirigh air saoghal ùr. Oh. Phew. Phew. Thig crìoch air an t-saoghal le sneachd is deigh, agus bidh grian ùr ag èirigh air saoghal ùr. Seo an fhàisneachd mhòr anns an Witcher. Glè mhath. Okay. Grian ùr. Grian ùr. Grian ùr. Dè a th' ann an grian ùr? Dè? Dè? Well, a rèir Nilfgaard, a rèir Nilfgaard, A rèir Nilfgaard, seo Nilfgaard. A rèir Nilfgaard, 's e Ciri a' ghrian ùr. 'S e. A rèir Nilfgaard, 's e Ciri a' ghrian ùr. A rèir Nilfgaard. A' ghrian ùr? Uill, 's e Ciri, bana-phrionnsa Chintra, a' ghrian ùr. A rèir Nilfgaard. A rèir Nilfgaard, 's e Ciri a' ghrian ùr. Aha! Oir tha cumhachd mhòr os-nàdarra innte. Glè mhath. Glè mhath. Agus a rèir Nilfgaard, a rèir Nilfgaard, 's urrainn dhi, 's urrainn dhi 'S urrainn dhi, 's urrainn dhi an saoghal a shàbhaladh. 'S urrainn dhi, agus tha mi ag iarraidh gorm airson dhi, 's urrainn dhi an saoghal, an saoghal a shàbhaladh. Sin e. 'S urrainn dhi an saoghal a shàbhaladh. A rèir Nilfgaard, 's e Ciri a' ghrian ùr. 'S e Ciri a' ghrian ùr. Oir tha cumhachd mhòr innte agus 's urrainn dhi an saoghal a shàbhaladh. 'S urrainn dhi an saoghal a shàbhaladh. Agus mar sin, mar sin, agus mar sin, agus mar sin, tha Nilfgaard ga h-iarraidh. Glè mhath.